Job thawngno lai-at lungsim limlang sung pan hi. A cingte tungah Pasian cing a, a huaihamte tungah Pasian cil hi. Thaumuk sangin laikung kihtakhuai zaw a, i galte sangin i lawmte kihtakhuai zaw thei hi. Itna a kiam le mawhna kizong a, itna a khan le dikna kizong hi. Pawisimna sangin sigalna hoihzaw a, sigalna sangin natvehna hoihzaw hi. Na khempeuh ah paulap bei mawh a, a piang khempeuh lungkim leng paulap khempeuh bei pah hi. Thupha ciapteh theihna pen gualzawhna hi a, thusia ciapteh theihna pen guallelhna hi. Hawmthawhna pen demzawh lohna hi thei a, nenniamna pen tawisan tohna hi thei hi. Mawhsakna pen dikna pulakna hi thei a, gensiatna pen pahtak piakna hi thei hi. Thupha simsim leteh thusia ta zo lo ding a, thusia simsim leteh thupha ta zo lo ding hi. Guahzuk ma-in huih nung thei den a, thupha ngah ma-in ze-etna kituak thei hi. A hau pawlpi in siavak zo lo thei a, a zawng pawlpi in siavak zo thei hi. Pawlpi kim khatin siate thu dong a, pawlpi kim khatin siate thu hilh hi. Thupi na sak mahmahte Pasian adingin thupi lo thei a, thupi na sak het lohte Pasian adingin thupi zaw thei hi. Sahang in mi a peh dingteh ngik masa a, mihing hong bawlsia dingte in hong pakta masa hi. Mi i gensiat le ei a kiphat pian i hi pah a, mi i phat le ei a kiniamkhiat i hi pian hi. Thupha in gal nei thei ahih manin na thuphate sim inla pulak khin kei in. Mipil gamah mipoite kihehpih a, mihai gamah mipoite kisimmawh hi. Hong ngaite sangin hong itte tenpih huaizaw a, hong itte sangin hong hehpihte tenpih huaizaw lai hi. Ihmut theihna mun pen lupna nuam pen hi a, gilkial laitaka nek an pen a lim pen hi. A zahtak huai manin zahtak bawl inla, na zahtak bawl manin zahtak huaisak in. Khatvei minthan khantawn kimang lo a, khatvei minsiat khantawn kimang hi. Hauhna in kepsiam ngai mahmah a, zawnna in thuak zawh ngai mahmah hi. Tuni mihaupa zingteh khutdawh ngen suak thei a, tuni mipilpa zingteh kolbulh suak thei hi. Na lian khat zawh nadingin thangpaihna kisam thei a, a metbawl thei ta dingin thupha suak thei hi. Lungsim ki-el mi nih omkhop pen a gamla hi napi a nai-a ki-en dulbin et tawh kibang hi. I ngah thupha hanga lungdam koh pen ngah ing cih lahna vauchia piakna tawh kibang hi. Nang deih bangin a pian kei leh nang deih bang Topa ci pah in. Nang deih bang Topa na cih leh a piang bangah lungkim in. Itna pen paknamtui bangin namtui a, ahi zongin zang het kei leng bei thei hi. Zang semsem leng tam semsem a, man i neihsak leh bei baih hi. Thadahte adingin nasep pen dantatna hi a, thanuamte adingin nasep loh pen dantatna hi. Na dinmun sangin na kiniamkhiat zawk leh na dinmun sangin hong kitawisang zaw ding hi. Na dinmun sangin na kisansak zawk leh na dinmun sangin hong kiniamkhiat zaw ding hi. Gualzawh ma-in guallelhna a om leh tua gualzawhna limci thei pan hi. Hi zo ken teh ci-a a hi zo veve sangin hi zo in teh ci-a a hi zo lo tawm zaw den hi. Pasian in mi a tawisan ding ciangin mihingte lam pan kinengniam masa den hi. Ganhingte a ki-in kisi-in a kam uh tawh kipet a, mihingte a lungsim uh tawh kipet hi.